Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla waweta ta yĩendeeyete na kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ, vala waweta ĩseso ya kũnengane myanya ya ũtongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Mbaĩ imwe na ila itanakwata mbau ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩivathũlĩtwe mũno na kũnengwa myanya mĩnini ya ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ndongoi sya ngwatanĩo ya kĩũteti Azimio One Kenya Alliance matongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua, Eugene Wamalwa, seneta wa kaũntĩ ya Kitui Nĩkũkĩo Wambua, mũnini wa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Augustine Wambua Kanani, spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui Kelvin Kinengo Katisya, ndongoi sya makanisa katĩ wa ndongoi ingĩ nĩmavika kyathĩnĩ kya kũmumasya Gabriel Wambua Mutua, ũla ũsyaanĩw'e na Profesa Makau Mutua, ũtũinĩ wa Ngĩĩnĩ sub-location ya Mũtũnĩ vaa Kitui kya Katĩ. Aineena na makili ma ene nthĩ, Raila nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ William Ruto ta yĩendee kwaany'a ene nthĩ kwa mĩsingi ya kĩmbaĩ kwa kĩla waweta mbaĩ syonthe na ila itanakwata mbau Kenya Kwanza ĩvindanĩ ya kĩũteti ta itengetwe nĩ silikalĩ ĩĩ, vala waweta mbaĩ ila itanakwata myanya ya kĩũthũkũmi silikalĩnĩ ĩĩ nĩ ila itanakwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ukiangalia baraza ya mawaziri, wameweka Wakamba wawili, Waluhya si wawili, Mjaluo mmoja, Pwani wawili, kulikuwa kabila moja watu watano, wengine watu tisa, na kabila unakuta kama Kisii hata mmoja hawateui. Wanasema kwamba nyinyi hamkutupiga sisi kura, nyinyi mtakaa kando kwanza. Sasa hao jamaa wanataka kugawanya nchi yetu kwa msingi ya ubaguzi. Manake vile jamaa wengine wamesema, kila Mkenya anatoa ushuru. Ĩngĩ Raila nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩemete nĩ kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle kuma yoosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ, vala waweta ngalama sya mĩkalĩle ta siendee na kwambata, na silikalĩ no yĩendee na kwambatya koti. Aiweta ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance ta yaĩ na ũsũngĩo wa kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle. Ndani ya miezi 6 peke yake, walitoa ahadi mingi kwa wananchi wakati ile. Oh, sisi tukishika, tutaangalia maslahi ya watu wa chini, si hustlers, tutaangalia mambo yao, si mambo ya kina mama tutaangalia, gharama tutapunguza chini na kadhalika. Yale yote yalikuwa ni porojo tu. Sisi tulikuwa tumesema tukishika namna hii, tutaangalia maslahi ya wale maskini. Tulisema tutaangalia mambo ya elimu, watoto wataweza kusoma sawasawa. Na tulisema kwa wale maskini zaidi, tutawapatia nguruwe sita. O na wĩ o vo, Raila nĩwaweta ngwatanĩo ya Azimio nĩyo yasilĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu, vala waweta ta matongoetye kaũntĩnĩ 32, o na kwĩthĩa koti ĩnavalũkilye ĩkoani ya kũtetea ũsindi woo. Yote ya Azimio ilikuwa juu kabisa. Kila kaunti yote, iwe ni Kitui, iwe ni Makueni na Machakos, Azimio ilikuwa inaendelea juu zaidi, mkasema inawezekana. Nataka mjue hamkuwa peke yenu. Katika counties 47 ya taifa la Kenya, Azimio ilishinda kura kwa counties 32. 32, wale walishinda tu counties 15 peke yake. Na hivyo ni ukweli ilikuwa. Nake Mwandu Martha Karua, na ũla etamanĩte ya Raila Odinga nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, nĩwaweta mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ aĩ Raila Odinga, o na kwĩthĩa koti mũnene ũnavalũkilye ĩkoani yoo, mekwetye ene nthĩ kũmatũngĩĩa ũsindi woo. Mwelewe kama Wakenya, nyinyi ndio mko na nguvu. Kikatiba, mwananchi ndiye koti ya mwisho. Hata mahakama ya Kenya, usukani inachukua kutoka kwa mwananchi. Bunge la Kenya, usukani linachukua kutoka kwenu. Na hata rais na baraza la mawaziri, usukani linachukua kutoka kwenu. Na nikisema rais, simaanishi nani, yule rais natambua ni Raila Amolo Odinga. Mtu mwingine asifikirie ni yeye nilikuwa naelezea. Sasa nataka kusema wananchi ndio wako na mamlaka ya kuondoa mtu akishindwa na kazi. You are the final authority. Tulienda mahakamani, hatukupata haki. Hatukupata haki kwa Chebukati. Haturudi kwao tena, tuko kwa wananchi, tuko mikononi mwenu, na haki tunatafuta si yetu kibinafsi, haki ni yenu. Wewe ndio unanyimwa chakula, sababu bei ikiwa juu na mfuko hauna pesa ya kutosha, we na watoto ndio mtalala njaa. Serikali ya kweli inajali wananchi. Nake seneta wa kaunti ya Kitui Nĩkũkĩ Wambua aineena nthĩnĩ wa ĩkomano ĩĩ nĩwamũkonany'a ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandũ Charity Ngilu na ĩseso ya kwenda kũmatwaa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũmalikya ngalĩko ya silikalĩ ya Kenya Kwanza, kwa kĩla waweta kũlea kũvika kwa Ngilu nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩ kwonany'a kana nde ĩmwe na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance. Baba, when we were campaigning, you know very well, we joined hands with our sister, the former governor of Kitui, Charity. Akatembea na sisi. Lakini sasa, as we speak today, it's a big shame that Baba, you are here and Charity is not here. It's a big shame, Baba, that huyu Charity sasa ndiye anapigia watu simu hapa Kitui, Machakos, Makueni, anataka kupeleka watu kwa Ruto. It's a shame. It's a big shame. Na sisi tunasema, sisi Baba, tutasimama imara na wewe. Kana vitu mwazi atende? Mwazi huu? Sisi tunasimama imara na wewe, Baba. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mũtũnĩ ĩla ĩ Kĩtui kya Katĩ va kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo.